Ati. Bhoi lage to, etu kata ase, etu bishi bhoi lagise. Sabi. Pani pura full hoi jai sabi. Sabi, kati kena nimok logote kiba korise. Tata ke khabole dibo. Hello viewers. Hello. Good morning. Welcome to our YouTube channel. To aji to Sunday ase. Etia moikhan murgi sabo. Kile morning pra dana bi dia nai. Etia dana aro pani di dibo. To halat to ekdom biya, pani gira pra na. Ekdom chappal loina birabole laga halat e nai. Chappal rakhi kena birai ase. To etu ghas bi girise, koa nisna maiki la video te bi hali na ase tai. Le olop pra moi la gari bi bachise de. To etia murgi khan ke dana di dibo. To moikhan la murgi already bikri kuribole bi time hoise, bika bi bikaise. Moikhan bika to hoile charta to bikai dise, aro charta murise. Ekta khaise, ekta ghor manu ke dise. To etia to 20 piece ase. Enika ghor pra ekta duita ena kurina bikai thakibo. To etu khan sabi, pani sani sob letra kuri dise. Moi pani change kuri dibo aro dana bi olop hali dibo. To etia murgi ke dana pani sob di dise. Aro tohan ke koise na pani te nakhelibi, bemar hobo. Ha, bibi? Nahune? Arvin? Jabi, jabi, jabi. Etu loina jabi. Jabi, jabi. Bemar hobo, pani te bishi nakhele. Arvin, Arvin ki kole nahune? Eh, iman nabirabi, jabi, jabi. Aro apni la long pant bi bijise de. Jabi, jabi, jabi. Pani te iman nakhelibi, ghor bhitor te jabi. Bemar hobo. Oh, dhulabo to, aibi. Moikhan la king chilli bi ulaise de ekta. Na? Poila ula nai aro. Etu bar first na ki etu? Nai, poila tu ekla khaise na, bhat logote. Yat nai. Oh, utu ghas he ase tu. Oh, aro yate bi ekta ase ghas. Etu tu ekta phul ulai ase. Etu ekta ulai ase, etu jatra moi khabo etu pakile. Pani pura jama hoi jaise etu phul ghas te. Oho. Hoi, khuli dibi, sob ulai jabo pani. Nohole sob puchibo to. Khali hobo dibi. Olop niche kurile bhal hai, niche la pani ulai jabo. Hobo, ena thakibo de. To dao dibi to, utu khuri to kati kena phelabo, aibi to. Aibi na. To etu ghas giri kena thaka to kati kena side kuri dibo. Gari ulabole diktar hobo aro. Etu ghas to post bi banabo paribo, etu ne tukra nokurile branch khan kati kena na side kuri dibo. To kati kena sapha kuri dise pura, sabi. Tate side te rakhi dise. Aro kapra laga la sabi. Daura mare to letra pani wapas ahi kena gao te lagise. T-shirt pura letra hoi jaise. Hobo, ghusol kuribo lagibo. Etu ena thakile bi. Ena body la halat to pura lal kala hoi jai ase. Kala uthai na rakhi do. Tu bhitor te pani jama hua tu sabi na ulai ase. Ki kuribo najane to. Pani chenda bi kurise de, chenda bi bon hoi jaise. Pani to eneka giri thakibo de. Cholo. To etiya anda boil kuri ase etiya. To maiki ke anda to 12 tak ekdin te duita duita khabi koise na, to khura. To etu boil kuri kena etiya moi tai ke kati kena nimok loi dibo khabole. Already pakise, etiya bon kuribo gas. Sabi, kati kena nimok loi kiba kurise, tata ke khabole dibo. Bacha khan bi khabo, tahan ke mili na khabole dibo. Oh, bhat bi khabo etia cooler logote. To cooler logote bhat bi khaise, chukri bi khaise. To chokra ke to study kuribi koisile, bahar te polai dise. Etia bhat khabole bi mon nai tai. Kitab puribi koile etia 2 ghonta to tai kandibo. Kitab puribi koile eneka manu ase tai. Bhat khai kena puribi kobo para, etia bhat bi chari kena bahar te jai dise. Tai puribole mon he nai. Ekdom kitab puribole mon nai. Kitab puribi koile bahena kandibo. Time hua nai. Tai la time ketia hobo, Isore jane. Weather bhal hobo neki, bhal hobo neki bhabna kure. Aro din to enekai ase. Etia aro pani olop olop giribole shuru hoise. To sabi, asman te saise koile to pani to, pani la season ase, ki kobo aro na. Etia to pani 6 mahina tok to pani giri thakibo. Enekai hoi thakibo aji to. To ete moikhan bel ghas halia to bel bi ulai na ase, to pakise na nai sabo. Pakise koile to ekta duita test kuribo lagibo. Pani bi jama hoina na kata kata he ase, theng chebabo napare. Etu ase sabi. Etu tan hoise koile pake na norom hoise koile pake ho. Pakia nai ola, pakia nai to. Jabi, jabi, tu kila ase aro? Te maiki aro moi jai ase fishery pond te. Ja kali, hoi, ja kali porsong rati te pani bishi gira to. Flood hoi kena pura fishery la upor para pani jaise. Jai kena mas kiman thakise, etu khan bi sob ulai jai kena thakibo. To ja kali to uncle khan jali hali kena ki ki kuri thakise. To moi bi jabole time pa nai. To etia moi khan duijon jai ase, jai kena sabo. Keneka pani borta hoi kena jai ase, etu khan ekbar jai kena sai kena ahibo. Aji bi uncle khan mas dhuri thakise, moi khan to ja nai. Fishery pond to asol to moi khan malik lagai ase. Hoile bi tai he mas dhuribo, ki ki kuribo, tai he bishi bhag jai kena buhi thake. Fishing kuribole bi alchi lage na, bishi buhi thakibo lage. To ora moi iman najai. To etia jai na sabo ekbar. Pani pura full hoi jai sabi. Etu pura jaise pani khan to sabi na. Sob letra ahi kena yate phasi kena ase. Mamuli aise pani to. Mas to kot thakibo? Sob ulai jaise. Palia mas kiman thakise, sob ulai jaise. Eneka pani aise, sabi na, ekdom ghas khan la upor para flood to. To etia yate nala chutu mutu banai dise ekta uncle khan. Banai na yate jali lagai dise. To jali lagai le bi ki kuribo? Pani overflow hoina jaise aro etu nala para ki hobo? Pani dangor ahile upor para jai jabo sob. Etu nala toh ekko effect nai. Aro etu sabi manu la kheti te dhan kheti khan pura flood hoi kena pani sob nala te nami kena ahi ase. Etu toh Samsung ghat ase. Aro etu nala la mas khabole bi gin lage, manu khan dhuri na khai thake. Manu tate jolai aro tel sel sob yate para jabo, etu mas dhuri na khai thake niche te manu khan na. Etu toh gin lage, moi khan nakhai etu la mas toh. Etu fishery pond la kitiaba dhuri bole etu khai, nohole toh. Asol toh pani overflow hoina ufale aro bagan te moikhan ghor phale kiman pani ahe sob etu fishery te ahe toh. To para aro overflow hoina na enika ja la ase. Tai morning para yate thakise, u jungle phale mas dhuri kena etia ahise sabi. Etu dabba te dhurise koise sabo. Jungle mas. Oh, etu tinta charta khali. U phale fishery bi flood hoise. Bishi dhurise. Hello, suku shining mari ase. Kiba khaise naki? Chol, u phale jai kena sabo, pani kiman ase. Paribo, aibi. Par kuribo paribo? Mo aram kobe. Sabi ketiba pani toh. Tate mas dhuri ase koise, taikhan ekbar jai kena sabo. Sa, yate kheti la pani sob etu nala para jai ase, niche nala te. Ai, giribo dei. Olop pura giribo thaki. Pura pani pani hoi jaise. Kheti te pura pani pani ho gaya. Te jali hali na ase aro yate bi sabi. Te mas ahise na nai sabo etia tai. Oh, jungle mas khali chutu chutu. Mas dhuribole nohoi kine moi dibole bhoi lagi ase. Sabo jali te ulaise na nai. Acha, tina para yate divide kuri dise pani. Tera jabole na. Sabo kiman dhurise. Nai. Aise? Ei sabi. Hobo. Girise ekta. आज का वेदर ऐसा है। Manu khan etia toh dhan lagabo, etu din te sob hal mari kene enia rakhi ase. Kote? Ati. Bhoi lage toh, etu tu kata ase, etu tu bishi lagi ase. Yate tak ahibo koina toh plan kura nai na. Aibi, iman digdar para birai ase, slip khai kena giribole nai. Half pant lagai na ahibo toh na. Skirt para digdar para ase aro plus soro chappal bi rakhi ase, sorom pata kata para theng bi bishi lage. Etu kata khan sabi na he. Sorom pata. Etu pata bishi di ase. Aibi. Don't touch me laga ghas karne na. Don't touch me laga ghas kata wala theng ke bishi lage. Don't touch me. Ayo go. Kangal kore kaya bujis. Hoise, moikhan olai jabo etia. Oh, mas toh jungle mas khan ase. Olop paise, morning phale olop bishi paise koise uncle khan toh. Toh moikhan olai jai ase etia. Kawai. Ei bas tenga bi ulai ase etia toh. Moikhan la bagan te jabo lagibo bas tenga. Next week te jabo olabole. Phone giribo de. Wah, pani toh iman tok ahise koise. Sabi tai chuna hali na rakhi ase. Iman tok pani aha toh dhamali ase. Etu fishery la mas toh kot thakibo? Moi toh ahina sa nai, tai morning te ahina saise na. Mamuli na ki? Etu hisab te hoile etu post laga atha iman pani ahise. Moi duijon aha toh bacha khan toh namane, tahan ke phuslai phuslai na, aro chukri toh ekdam namane. Ephale cemetery bi ase na, tahan ke anibole bi mon nai. Toh phone sabi koi na tahan ke phuslai kena rakhi na ahise. Fishery toh sabole pani, mamuli jaise pani, ba, iman height te jaise, saise. Toh dhamali nohoi. Etu sal mas chari nai toh. Ja sal bi mas rakhisile, hoile bi etu sal mas narakhi kena bhal hoise. Etu sal mas charise koile toh pura loss hoi jabo thakise. Na thale bhal hoise na? Hoile toh etia sob jai jabo thakise toh, 5-10 hajar pura loss hoi thakise. Hotai sal enekai toh, flat ahi kena enika flow kene jabo. Hoile bi iman tok najai toh. Mas jabole laga eneka overflow toh nohoi, etu sale ase first time. Toh etia ase ghor te, aji la video iman hi ase. Aji toh Sunday ase, moikhan kot kot bi ja nai, ghor te thakise, ghor la vlogging khan kurise. Toh fishery te bi mas khan thake khan bi sob jai dise. Toh ja sal te hala khan na olop solop thakai bi jai dise. Toh apni khan kina lagise aji la video, like, share, comment kuri dibi. Aro sobse mon dukh la kotha bi ase, sob jaga te flood bishi manu dukh pai ase. Etia sob news te bi sabo pari ase, kot Dimapur pura jaga jaga te flood hoina manu khan bishi dukh pai na thaki ase. Toh moikhan toh Isor morom para flood toh ghor bitor te toh pani toh aha nai, hoile bi compound khan te flood hoi kena etu bi dikdar pai ase. Toh apni khan bi sob manu etu bi prarthana te yad kuribi, pani toh jaldi khotom hoi jabole na, manu khan dukh pai thaka khan bi phat tahan ekta nijor ghor te aram para khai, pakai kena khabole pare la hobole dibi koina prarthana kuri dibi. Nohole nijor kha loa pakabole bishi dukh pai kena bi manu bishi dukh pai ase. To etu kobole mon thakise. To sob manu bhal thakibi. Aji karne imani. Chalo, bye bye. Bye bye.